Одежда, полотенца и ковры с традиционным крымско-татарским орнаментом. Эти изделия ручной работы бережно хранит Ваде Белялова. Они дороги ее сердцу как память о близких, которые выдержали тяжелые испытания и подарили своим детям надежду на возвращение в Крым. Bu şeyleri menim qartanam, Suvade qartanam kendi elinen toquyıp, kendi elinen yiplerini, lön diyen ösümlik saçıp, ondan yip çıqarıp, buları kendi qolundan toqudı bu şeyleri. Bu, buna deyler yüzbezi, qıbrız deyler. Bu dip kölmek mağazıda qartanamın tezyası vardı, stanok deyler şimdiki vaqıtta. O stanoklarnen buları kendi qolcuğından toqudı. Bular çoqtı. Biz Özbekistana varan soñ, qartanamın toquyan şeylerini satıp, ondan kün keçirip, canımızı ondan qurtardıq. Mana, men onı sevinç-quvançnen gelenlere kösteriyim. Men 1937 senesi babam Amet, anam Fadime Şerfe bularnıñ qorantasında dörd, üçünci bala olıp doğuldım. Sudaq rayon Qutlaq köyünde doğdum. Babadan üç aylıq qaldım. Babam kolhoza girmey istemey, istemey, soñundan girdireyler kolhoza, brigadir yapaylar. Ükümet duşmanı etip, tütünler çürütip babamnıñ üstüne bıraqıp, alıp qapaylar. Öyle o ketiş, bu ketiş, öyle de körmedik. 38-nci senesi qapadılar. Мать Вады Беляловой осталась одна с тремя детьми. Она трудилась в колхозе, где выращивали виноград и табак. Но вскоре в родное село пришла война. Men daa yaştım cenk başlayanda. Bir podvala girdirdiler çoq halq anamın qucağına em atışma duv-duv işte bombalar tüşe ğaliba amma anam derdi, bizim Qutlağa bomba tüşmedi dedi. Bir sefer tüşti, mezarlığa tüşti. Врезалась в память Вады Ханым и депортация 18 мая 1944 года. Ей тогда было всего 7 лет. Bitam özüniñ evinden çıqtı. Soñ ağamı yollay bar, anaña söyle de, bir şeycik almasın, bizi atacaqlar, dey bitam. Bizi atacaqlar, dey. Kendisi de qave degermenini, bir torba qavecik alıy, Quranını alıy da çıqay, able çıqay. Anama bir pek güzel soldat rastgelmiş, allelim özbekti, dey. Size, dedi, dey, 300 kilogace suy almaq mülkün, maña yardım etti, dedi. Soñ bar onda mezarlığıñ yanına toplaylar, dey. Bar onda bıraq da gel, men duracam evimde, saña bir kimse tiymez, dedi, dey. Barıp bıraqıp keldi dada, anam, işte, ne qadar şeyi vardır o vaqıtte, almış eppeyi şeyciklerni, oları satıp bizim canımızı qurtardı, işte. Maşinalar geldi, maşinalara mindirdiler. Men ömrüme maşina körmeyen, sarıldım anama, ağlayım, maşina yoqlacaq, biz ölecek. Öyle sarıldım, ağla, anam da meni tutıp, qorqma, qorqma, soñ alıp bardılar poyezdlara mindirdiler. Baq, bir poyezdnan keteyik de, qartanam başqa vagonda, biz başqa vagonda. Около 20 дней в пути. Длинную дорогу в душных вагонах редко прерывали короткие остановки. Люди спускались в поисках еды и воды. Тогда на одной из станций мать Вады Беляловой потеряла девятилетнего сына. Ağam da, bu Mamut ağam diyenim, qartanamdan yaşardı da o. O öyle ögrenmiş, saat dört oldı mı, o ayaqta olacaq, eline bir çaynik. Barıp ondan kran tapsa, çaynik ketirip, çaynege suv alıy da, poyezda minen soñ halqlar suv içeyler. Bir kün şey çaynikni dolduruy, baqsa bir poyezd ketey, bizim poyezd diye sıçray, miney de ona. Ğayıp oluy. Üç kün soñ, ey, bizim poyezd daa ketmey, Mamut, Mamut yoq, araylar yoq. Soñ yöney de bizim poyezd, atay da kendisini poyezdden anam. Около трех дней несчастная женщина скиталась по железнодорожным путям в степях Казахстана в поисках сына. Ей чудом удалось найти его. Çöllerde abli neler tiken topları yuvarlanıp keteydik. İşte araya araya bir av toplarnıñ arasında kördim men bunı, dey. Ağlay, ana, ana, işittim sesini, yel sızğırıy ava, dey. Başladım Mamut, Mamut çağırmaya, çapmaya oña qarşı. İşitmey ağlay-ağlaya kite dey. Bir vaqıt işitti ğaliba dey. Toqtadı, toqtadı, başladı aranmaya dey. O aranıy, men çapayım, başladı kördi, çapmaya. Çap dedim dey. Poyezdimiz dur, yetişip baraq deyip dey, çaptırayım amma anda poyezd duracaq dey. Семья попала в Самаркандскую область Узбекистана, в один из колхозов Катакурганского района, где через несколько месяцев погиб старший брат Али. Reis oña sığırnı baqtıra eken, ağama. Sığırnı baqtırıy, aqşam olsa, bir bide, bir salqım yüzüm, bir de çapya deyler öyle bardaqçıq qatıq berey. İşte avunı anam işte epimize bölip aşatıy. Ali ağam on bir yaşınaydı, o öldi. Allelim anam derdi, qarnını tutıp ağlardı. Anam kendisi de hastalandı o arada. Bir gece aqılımda anamnıñ ağladığı gecesi keçindi. Allelim appenditsitti derdi anam. Pek zorlu hastalandı, kendisini coyardı prama. İşte, açtır da canım, taptığını bize aşatıysa, kendicik aşamayım, napay? В декабре 1944 года бабушке Ваде Ханım удалось забрать семью в Андижан. Anam kolhozda kene pahta yığay, çapalay. İşte bir qarar yaşadıq. Aqşam bolsa anam işten kelgende men çapardım qarşına. A özbekler biri tikaran örük qurusı berey, biri ciyda berey. Anam a onı işte cöpcügine qoyzardı. Aqşam olğanda men çapsam, sıcaq-sıcaq cöpcügine menim maña tutturdı, men bellerdim. Analar aşamay. На чужбине Ваде Белялова окончила школу. В 1958 году вышла замуж за Асана Мустафаева. Андижанский педагогический институт она окончила уже с пятью детьми на руках. Вскоре в их семье родился и шестой ребенок. Более 30 лет Ваде Ханım посвятила педагогической деятельности. Она работала учителем начальных классов. Все эти годы они с мужем не теряли надежды вернуться в Крым. Их мечта осуществилась в 1989 году. Семья обосновала в селе Эски-Керлиут Советского района. Qırım küte-küt aqılımızda bir sefer çıqarmadıq, kiterik, kiterik diye diye. Men inanıysıñ, avu yola çıqsam, avu otları körsem, kak budto buranıñ otu başqa. Avu otu çıqarıp, qoqlayıp, avu taşları körip, yerden taşlar yığardım. Aynı buranıñ taşı başqa, oranki başqa.